Welcome to Cakrawala TV channel. Obat batuk kering dan gatal untuk dewasa. Batuk kering dan gatal memang bisa sangat mengganggu kenyamanan. Untuk meredakannya, ada beberapa pilihan obat batuk kering yang bisa Anda konsumsi, baik obat medis maupun obat alami. Batuk kering diartikan sebagai batuk yang tidak disertai dahak atau lendir. Kondisi ini bisa disebabkan oleh banyak faktor, mulai dari paparan asap dan debu, infeksi virus, asma, hingga naiknya asam lambung. Obat batuk kering dan gatal untuk dewasa yang bersifat alami. Madu. Karena kandungan zat anti radang dan antibakterinya yang tinggi, madu terbukti dapat mengurangi peradangan dan iritasi di tenggorokan yang mengakibatkan batuk kering. Anda bisa mengonsumsi 1-2 sendok madu secara langsung atau mencampurnya dengan secangkir air hangat, teh hangat, atau air lemon. Air garam. Radang di tenggorokan dan batuk yang sulit berhenti dapat berujung pada pembengkakan yang membuat tenggorokan makin tidak nyaman. Berkumur dengan air garam dapat mengurangi pembengkakan ini. Selain itu, air garam juga dapat membunuh bakteri di mulut dan tenggorokan. Untuk membuat larutan garam untuk berkumur, Anda cukup memasukkan 1 sendok teh garam ke dalam segelas air hangat dan aduk hingga larut. Gunakan larutan garam ini untuk berkumur setiap tenggorokan Anda terasa gatal atau tidak nyaman. Namun, berhati-hatilah agar larutan garam tidak tertelan. Kunyit dan jahe. Kunyit dan jahe telah lama digunakan sebagai obat alami untuk mengatasi keluhan batuk kering, meredakan bronkitis, asma, hingga infeksi saluran pernapasan akut. Ini berkat kandungan anti radang, antivirus, dan antibakteri yang banyak pada kunyit dan jahe. Untuk membuat ramuan obat batuk kering dan gatal untuk dewasa menggunakan kedua bahan ini, Anda bisa merebus jahe dan kunyit dengan air minum biasa. Selain itu, Anda juga bisa merebusnya dalam susu untuk membuat golden milk. Obat batuk kering dan gatal untuk dewasa yang bersifat medis. Di samping bahan-bahan alami, ada pula obat-obatan yang bisa dimanfaatkan untuk meredakan batuk kering dan gatal pada orang dewasa. Berikut ini adalah kelompok obat yang bisa digunakan untuk meredakan batuk kering. Antitusif. Dalam meredakan batuk kering, antitusif bekerja dengan cara menekan refleks batuk di otak, sehingga dorongan untuk batuk berkurang. Salah satu jenis obat antitusif yang paling sering digunakan untuk meredakan batuk kering adalah dextromethorphan HBr. 2. Antihistamin. Antihistamin bekerja dengan cara menghambat senyawa yang menyebabkan radang di tenggorokan. Salah satu jenis antihistamin yang sering digunakan untuk mengatasi batuk kering adalah chlorpheniramine maleate. Jika Anda mengalami batuk kering dan gatal, kombinasi obat batuk yang mengandung dextromethorphan HBr dan chlorpheniramine bisa menjadi pilihan yang tepat untuk mengatasinya. Kombinasi obat batuk kering dan gatal ini pun bisa dibeli bebas di apotik atau toko obat. Namun, jika ingin mengonsumsi obat bebas jenis apapun, Anda harus membaca dan menaati aturan pakainya, termasuk dosis obat dan seberapa sering obat harus diminum. Perhatikan pula efek sampingnya. Kedua golongan obat ini biasanya menimbulkan kantuk. Jadi, jangan melakukan aktivitas yang memerlukan kewaspadaan setelah mengonsumsi obat ini. Misalnya menyetir kendaraan. Obat batuk kering dan gatal untuk dewasa dapat dikonsumsi bila tenggorokan Anda terasa sangat tidak nyaman hingga mengganggu aktivitas dan istirahat Anda. Namun, bila batuk tidak kunjung reda, bertambah parah, atau disertai nyeri dada, demam, atau sesak napas, segera periksakan ke dokter untuk mendapatkan pengobatan lebih lanjut.